Azul fell-awen. Tikkelt-agi ad nxemmem taɣect n Sliman Ɛazem, anda i s-yeqqar: "Acḥal i nɣenna nemdeḥ." Le mode de Sika. Ma la gamme u ré. Di xiḍ-agi. Akka. Wagi. Voilà. Sɛa listixbar. Ad neɛreḍ ad t-id-netbeɛ ciṭuḥ s umundul. Akka. Un conseil ad d-fkeɣ i yad yebɣan ad tɛelmen listixbarat, ad ttcewwiqen. Ilaq ad s-yessi bien bien, de préférence les écouteurs. De préférence, hein. Même la chanson, anda ur yefhim ara yiwen les notes, neɣ anda ur yefhim ara, ad s-yessi axir s les écouteurs, parce que s les écouteurs ad yessi avec précision, ad yessi la moindre note. Voilà. Istixbar ilaq ad s-iruḥ yiwen s leɛqel, ur yettprisi ara. Voilà. Taɣect diɣ, c'est la même chose. Mačči wwet kan ɛeddi neɣ ad s-tiniḍ, tqeṣṣreḍ kan abrid, ad s-tiniḍ ssneɣ-tt, xaṭi. Ixaṭer une chanson tzemreḍ ad tt-tqeṣṣreḍ akkagi, ad tt-tuɣaleḍ, ad tt-id-tceɛleḍ, ad tt-tuɣaleḍ, ad d-découvriḍ les notes nniḍen. Belli tettuḍ-as kra n les notes neɣ. Alors, ilaq toujours yiwen ad iruḥ s leɛqel, s ttawil. Ad neɛreḍ ad tt-id-netbeɛ ciṭuḥ, umbeɛd ad tt-id-nuɣal s umundul weḥd-s. As ayen akk d-yenna, yerna cbeḥ. Acḥal i nɣenna nemdeḥ, armi nebbeḥbeḥ, nemla-d i medden ayen illan. Ncennu, nhedder ɣef ṣṣeḥ, mkul awal yeṣleḥ, asmi akken ɛziz ufennan. Ma tura abrid iserreḥ, aqbel ad necḍeḥ, rxisit lehdur yelhan. Voilà. Ḥebseɣ-tt, ixaṭer kan akka i tezzi, yerna idirigli ciṭuḥ amundul-agi, t-id-segmeɣ. Nniɣ-d le mode sika. Ad ɛerḍeɣ ad s-id-wayeɣ ciṭuḥ s umandur weḥd-s, i wakken ad tt-id-sfehmeɣ akken ilaq. Tbeddu da. Kan akka i tettezzi la chanson-agi. Voilà. Voilà. J'espère tfehmem-tt-id. Ad tt-id-tebɛeɣ une dernière fois, ad tt-ḥebseɣ ar tikkelt nniḍen. Imkan d lhem, di lweqt aguɣan, ula d lhem. Voilà, tikkelt nniḍen, ma iɛǧeb-iken wayen nxeddem, abonnit ɣer la chaîne-agi-nneɣ. Tanemmirt-nwen.